sari kaham jotono belai hambai maro jora kaham ni bagai singtini 12 tarik Februari 2022 tini sing oro sokpaikha Gurdel kamio sing phaimani ke sini bubogra bai dagijak gurui haike ba sugya am haino khumrokno subana ni bagai singtini oro phalajak ke sini buku khoroksa Supriya Deborma bwskango 17 tarik bini chalanjanglai pandangnai ke 18 tarik bini kali pandang ke belai ke nukhung sukjaya ke bufabo hanya nogo gurui ajaro bini bwsakanya nangma bai buma tabuk nogo tongjao ke belai sugya no nugui singabo sini tipramo tha tai bubogra bai dagijak lotui singtini oro kisa subana ni sing phalika ke phaimajak khaika jaga sini block president no sokojak tai sini joto warrior rok sokojak gaja sing kisa je mansa jortui bubagran je dagijak bai rang puisa no sing kisa subana hani sing tini oro sokolaija gamono sing tini jaga sing subalani te belai hambai tini 12 tarik Februari 2022 chini Gurudel kami chini Kolaibari bisi Jompu jela chini 12 takar jola ni andaro khobjago ini oro phai manjak phaika chini Kolaibari bisi ni chairman te chini warriors rok tipramo thani warriors rok kaisa nukhungo chini oro Gurudel kami wo chukjaya te bwskango boni samong khlaiani wo jeng wagrani dagi mungbai bono chubawani bangai ching tinero phaisok phaijak jeng bwskango haikeno jaga jaga wo chini bisi wo chini 12 takar jola block ni andaro wagrani dagi mungbai jeng o samong no khlai tongo chubawi tongo jati chini dofa chini nangkukmani borok jaga jaga wo jeng borokno je jeng chukmani jeng chubawi tongo haikeno jeng khlai tongo bwskango chini kwbangma samong khlaijaknai tongo chini oro active warriors rok phaisok paijak hani bagai jeng borokni nukhungo tini kisachuk chini bubagrani dagimung chungno yapharmung no chung borokni nukhungo chubani bagai chung phaijak chini oro phaisok paijak chini bisini chairman Sanjit Deborma te chini block ni warriors chini central ni warriors rok jotono phaisok paijak borokno bo paiflai hambai maro te chini bukhokjuk te boni nokni borok no bahaina जों diai borok bwskango borokni samungno kaham kwrwngkhe paimanani bagai जों borokni loge won tongo chinti pramotha chin boni loge won tongo borokni nukhungo tongo asno bubagra eglok thung ti pramotha eglok hambai